Siasa wa kuuma Meru nwe Makarina neerite Gavana Kawira kwambiriria kwibanga kumaruka gitine, akiuga kinya thirikari ni irikitie na kwebanira. No akiaria, Makarina augite kagita ka nandi guti ukonokia Gavana Kawira ngaukano na buria kwonekere mwaka muthiru. Noritie nandi MCAs ba mbunge kaunti ya Meru kwambiriria rwaria rwa kweberia Gavana Kawira itine, akiuga atikubatara gutongeria Meru. O ringi, noritie Kawira kuromba urekeri kuuma kiri kanisa ya Catholic, akiuga mathina jaja ni jaumanitie kinya na migambo yawe iria yerekeretie kiri mabatiri. Muthuri Muriuki na kurikithia. MCA ba ngwataniro ya Kenya Kwanza kuuga muthenya wa narua bakethwa bakiambia rwaria rwa kwithita ngavana wa Meru Kawira Mwangaza gitine, nandi Mike Makarina naciumiritie na kwira ngavana wa Meru Kawira Mwangaza ukeja kwithirwa kiama kia thirikari gikumurega aja nandi atina mbati. Leader of majority nwe thirikari ndene Meru County, au kuria awikira motion yo kwinga wikumami. Bara unte kwenda ucere kia mbere buru endu andume murayo rureku matu. Ndukarea kumenyera ruuyu, wita uwe kanisene uromba urekeri ki father, baruta misa ingi, kirumi kiria bakurumire ikuthira. Leader of majority, shika mkono. Kuringana na Makarina, augite nani ngavana wa gatene Peter Munya na buri nya guciumiria na kurita uuge bwawe, nontu no ukinyiriria Amiru kwithwa bakithura ngavana Kawira Mwangaza. Na mbire Munya nweteri muno waria. Munya wou iwe uretere Kawira. Bwina Mpuru, Mpuru naraumire. We nawe iwe Munya tukwenda utwira atiri, wou iwe usapoti kaana akaiji kaurwa, kakarirwa kiongo, iwangu wa Makeri Kawira. Kawira atathurite inya president wa ikuo, Kawira athurite Raila. Inkumwesimu ibou, nontu nendete president umbendete. Lakini nwarirwa na antu bonthe. Kwou mantu jaria ya Meru ti ya Raila na ti ya Ruto. Ka tukwenda na PNU. Kuuma ruuyu itukwenda wigua nabui MCA ba PNU bura bwerwa ilinde enu yawe Munya, no peu Mpuru. Itukwenda wigua na antu baku bocaina. Ba mbasi, 100% bacaina. Monday. Monday. Mama, noko karia kala mama. Auwe. Na jana ni Mike Makarina, ethwa akiakirira Kawira Mwangaza, atigire na gwita kiri abatiri, nikenda abaromba urekeri, nontu thina iji ni ukumuria. Lakini uuni ni ngwikirua mama kio nontu i mwarocia. Na mwarocia kira ngukwira, kurwa na atongoria bonthe kwanja kaana aka, ii nukaura muno. Kira ngukuromba, coka kanisene iria ya Catholic, misa were eritirwe i mafather. Misa iria ita ubarombe bacokere misa iu. Nontu Kawira uria wita ki mantu a misa iu, ini ngukwinira. Mea ini mbiji mantu a misa iria eritirwe. Ume misa iria yakwangangia inya we ngwetine. Misa iria yakwangangia inya family yamicumbura muno. Itaromba, waria bishop, ucoke waria father, bacoke barute misa ingi yokworia. Bateoretie misa iria ukona thina utoona. Untu uria bugwati mbaru ni Kithinji Ruri kuuma Nyaki West. Nandi wi twi ngavana, ontu nandi i njira igwa na waanite. Ankwenda ukuromba iromba rimwe aki. Mwangaza, twakuromba kintu kia mbere, mbere wa aana, ita ucwe antu ba Catholic. Ba father ba Catholic, ubarombe urekeri mantu jaria ubathithirie, na uria ubarumite, ubarombe urekeri, kenda kirumi giki gitakuthingate ndene ya maishene jaku. Amwe na bubu, muthia ni bacokerete CS Mithika Linturi na Kindiki, nontu bwa kurungama na Amiru. Riria thirikari iramwire usupport, utibati kurwa thirikari. Thaa ii ende uwe thirikari iria irausapota, nupinga Kindiki. Kenda Kawira umenya utari opposition, kenda umenya Makarina, jaria jonthe umona ndene, i muromo umwika ndene, nawe pinga CS. Burararutire amuri au uti okolee kendelea, mwanka abwithie uchunguzi, aike Kenya yonthe neutral. Ula ubwithie okolea. Mithika Linturi jwe mutongeria wa Meru, na nwe uria urikiritwe njara mwanka i ma MPs betu na inya batwi twingwa turi amwe. Turaugite Mithika Linturi nwe atutongeria na atureterete rwaria rwawe turia atutongeria aru. Na ibwega mono Mheshimiwa Mithika Linturi nontu bwa kuuga, Meru yetu itithite bwega, na iki itumi batu tumite narua tugucokeria nkatho na twikwira ibwega mono bwina CS Kindiki. Nkiripotera Uru Weekend, mbita Muthuri Muriuki.